smart people, imi di'ak ka lae? Espera katak ohin loron imi iha kondisaun ida ne'ebé maka saudavel. Ok, smart people, relasiona ba iha dia 1 fulan Dezembru nia laran, ita selebra Loron Mundiál HIV AIDS nian. Entaun, insight ba edisaun ohin loron nian, ami konvida Doutór Boy atu fahe nia esperiénsia, no mós nia knaar ne'ebé relasiona ho programa HIV AIDS nian. So, imi hotu kurioza, ita akompaña lai nia perfíl badak tuirmai. Smart people, ho naran kompletu Doutór Bonifácio da Silva de Jesus. Prefere ho naran bolu Boy ou Doutór Boy. Moris no boot iha munisípiu Dili, no sai hanesan doutór ne'ebé peritu iha área programa ba HIV SIDA, no moras hada'et husi relasaun seksuál sira seluk. Edukasaun nian remata lisensiatura iha área medisina jerál iha UNTL iha tinan 2018. No Doutór Boy hanesan médiku ida ne'ebé reprezenta Timor-Leste hodi partisipa iha konferénsia internasionál HIV SIDA iha nasaun avansadu sira hanesan Austrália. Iha área karreira nian, daudaun ne'e hala'o knaar iha NGO Maluk Timor, ne'ebé apoiu servisu iha Sentru Saúde Vera Cruz no Sentru Integradu Formosa, foka liu ba STI, HIV no Triple Elimination, dezde tinan 2020 to'o agora. Atividade estrakurrikulár sira mak hanesan: sai aprezentadór iha programa Conversando sobre Saúde iha GMN TV iha fulan Outubru 2023 até agora. Sai prezidente Asosiasaun Promotór Saúde Timor-Leste iha fulan Marsu 2023 até agora. Sai mós ilustradór ba livru Jestaun Kazu husi Konselleiru ba Maluk HIV iha Timor-Leste, apoiu husi kooperasaun entre ASHM Austrália nian ho Ministériu da Saúde iha fulan Marsu 2022. Aleinde ne'e mós, sai hanesan na'in ba arte medisina de Timor-Leste, ho arte inovativu ne'ebé mak uza raiu X reál ba halo obra arte. Iha tempu livre mós, gosta hakbesik an ba iha natureza, liuhusi luku, hean bisikleta, no sa'e foho. Ok, marka ona prezensa iha VIP GMN, Doutór Boy, tanba ida-ne'e mai diretamente ita benvinda ba iha Doutór Boy. Olá, Doutór Boy, di'ak ka lae? Olá, di'ak, obrigadu. Bele say hi lai ba iha ita-nia smart people sira. Loron di'ak, smart people sira, espera katak ha'u-nia prezensa ida-ne'e bele fahe informasaun sira, motiva ita-boot sira. Obrigadu. Ok, prontu atu ita entrevista? Prontu, 100%. Ok, ba dahuluk ne'e ha'u hakarak ita fahe mai ami ita-nia esperiénsia hale'u ba ita-nia estudu. Entaun, em primeiru, ha'u hakarak ita fahe mai ami kona-ba saida maka motiva ita atu hili ita-nia karreira iha área doutór nian. Di'ak, diretamente atu dehan hanesan ne'e, ida ne'ebé mak motiva liu ha'u mak pai mãe. Ok. Em princípio, ha'u la iha mehi atu sai médiku. Ok. Kuandu termina estudu sekundária, ha'u konfuzaun atu kontinua estudu área ida ne'ebé. Entaun, konversa ho pai mãe, husu sira-nia ideia, sira konta istória badak de'it dehan hanesan ne'e. Kuandu ó sei ki'ik moras ami lori ó ba ospitál, ba konsulta, ami hanoin hakarak loron ruma ami hakarak ita-boot ba área, kontinua eskola área saúde nian. Entaun, ha'u la hatene momentu Indonézia nia tempu, sira rua ne'e hanoin katak sira rua bele selu ha'u-nia eskola ka lae, karik ita la ukun an. Mas grasas a Deus ita ukun an, iha oportunidade ne'ebé mak ita bele eskola iha Universidade Nasionál UNTL. Ita-nia universidade bele fó oportunidade, fó bolsa, atu ita bele eskola, no ha'u koko. Koko de'it, la iha paixaun, mas koko, no fim, laran mós monu ba iha medisina, no termina ha'u-nia estudu 2018, hanesan médiku jerál. Entaun, bele fahe mai ita mós oinsá ita-nia paixaun loloos ne'e iha parte ne'ebé karik? Interesante. Primeiru, eskola iha medisina, ami eskola tinan hitu, tanba iha tinan ida bolu naran pré-médiku ne'e, sei tinan preparasaun, ita aprende língua espanhol, tanba dosente sira husi Kuba hotu. No matéria livru sira ita uza lian espanhol. Entaun, iha tinan ida bolu naran primeiru anu, segundu anu, ne'e matéria ida ne'ebé ita aprende liu kona-ba anatomia, fisiolojia, morfofisiolojia, biokímika, todan. Entaun, hanesan presaun, buat barak loos. Kuandu bá ona terseiru anu, ita direta ona haree ona pasiente, matéria teoria haree ho pasiente, iha ne'ebá ha'u-nia paixaun, ha'u-nia domin ba medisina komesa mosu. Wainhira ita halo diagnoza ba pasiente, ita interpreta pasiente sira-nia sintomas, sinais, ezame fíziku, ita interpreta buat sira-ne'e, ita interpreta ho estudu ida ne'ebé mak ajuda ita atu diagnoza hanesan hasai raan, raiu-X, buat sira-ne'e, ita liga hamutuk buat sira-ne'e hotu atu foti desizaun ba pasiente ninia kondisaun diagnoza ne'e, ha'u sente hanesan buat ida-ne'e interesante. No buat seluk ida mak ha'u komesa liga ona medisina ne'e ho arte. Entaun ha'u dehan katak dalan fasil atu aprende medisina ne'e mak arte. Entaun halo medisina nia dalan atu aprende ne'e husi arte. Wow, smart people, kapás loos. Aleinde bele hanesan kompleta inan-aman nia hakarak ba iha futuru nian, i no mós hili arte hodi kombina ho fali área doutór nian. Ami apresia tebes. Obrigadu. Oke, tuirmai, ami hanesan ohin, smart people sira haree iha biografia barak katak doutór Boy nia hanesan dos melhores estudante iha parte médiku jerál nian. Entaun, doutór bele esplika mós mai ami funsaun kona-ba médiku jerál ne'e foka liu ba saida de'it karik? Di'ak, médiku jerál ninia funsaun ne'e atu servisu iha área saúde nian ne'e bele iha área saida de'it, tanba jerál kala. Ya, ya. Nia bele iha área atende pasiente sira iha konsulta baibain, konsulta bolu naran OPD, bele atende iha área sira ne'ebé maka mais espesializadu uitoan, maske la'ós espesialista, programa, hanesan área departamentu sira ospitál, hanesan emerjénsia, medisina interna, baixa nian, bagian partus nian, obstetrísia, bagian labarik nian, pediatria, bagian moras infesaun sira-nian, tuberkuloze, izolamentu, área sira-ne'e bele mós iha postu saúde sira, hodi atende ita-nia komunidade sira, haree kona-ba komunidade sira-nia kondisaun, iha sentru saúde sira, iha programa oioin, no ha'u inklina iha programa HIV SIDA. Wow, interesante tebes. Programa HIV SIDA ne'ebé mak kombina mós ho moras hada'et sira. Inklui moras hada'et husi relasaun seksuál sira. Oh, wow, ne'e importante loos. Oke, hanesan ohin mós smart people sira akompaña iha doutór Boy nia biografia, doutór mós iha esperiénsia barak, doutór hanesan reprezentante Timor nian, hodi bá tuir informasaun, hodi fahe esplikasaun kona-ba programa HIV AIDS nian. Doutór bele esplika esperiénsia hirak ne'e ba iha smart people sira? Ya, ha'u hanoin interesante atu ko'alia ida-ne'e. Em prinsípiu, la iha mehi atu bá lori Timor dadus ka ou bá ko'alia iha rai-liur kona-ba kontestu HIV SIDA Timor nian iha rai-liur. Maibé oportunidade ne'e ha'u hetan, ha'u bá tuir konferénsia rua internasionál iha Austrália. Ne'ebé maka lori aprezenta klínika ne'ebé mak servisu bá, dadus ne'ebé mak ita bá aprezenta kona-ba HIV. Em primeiru ne'e, konferénsia ne'e primeiru ha'u atende kona-ba saida mak ami halo durante COVID ba pasiente sira ne'ebé mak ho HIV, atu mantein sira labele lakon husi konsulta. Tanba COVID ne'e sira labele mai konsulta tanba lockdown, saida mak ami halo tanba sira presiza iha ai-moruk ba moris tomak labele kotu. Entaun ami servisu sira ne'ebé mak ami halo ne'e bá aprezenta iha konferénsia ne'e. Konferénsia ida segundu iha tinan kotuk. Ne'e konferénsia internasionál mós. Ne'ebé mak iha Austrália mós. Entaun ha'u bá halo aprezentasaun kona-ba dadus labarik sira ne'ebé mak moris husi inan ho HIV iha Timor. Saida mak ita halo. Sira ne'ebé mak konsege pozitivu, sira ne'ebé mak ita prevene ikus mai labele pozitivu. No difikuldade sira mak ami hasoru, ita-nia medida saida mak ita halo atu prevene transmisaun husi inan ba oan iha Timor. Ai-moruk sira mak ita fó ba bebé para atu bele prevene. No ikus mai ita hasai bebé nia raan ne'e rezultadu pozitivu hira, negativu hira. Buat sira-ne'e hotu ita bá halo aprezentasaun. Ita-nia nasaun ki'ik loos, ita-nia dadus mós natoon ki'ikoan loos. Ema haree be, ema dehan, "Ah, oke." Ema balu la hatene Timor ne'e iha ne'ebé, malae balu mak husu fali, "Where is Timor?" So, ita tenke esplika fali ita iha ne'ebé, buat ruma hanesan ne'e. Kapás. Ita reprezenta Timor ba iha parte saúde, moras, HIV SIDA nian. Programa HIV programa SIDA nian. HIV SIDA nian. Oke, tuirmai smart people sira ne'ebé maka daudaun, sira ne'ebé maka remata nia servisu sekundáriu. Sira iha paixaun kona-ba doutór nian. Oinsá doutór bele esplika ba sira kritéria atu sai doutór ne'e oinsá karik? Ora bem, se ita ko'alia kona-ba atu sai médiku, ha'u-nia hanoin, valór de'it la'ós razaun. Oh, oke. Ne'e ka, memang valór ne'e kritéria ida ne'ebé importante para ita atu tama, tanba ne'e kritéria universidade. Maibé ita-nia vokasaun ne'e mak dala ruma bolu ita ba iha ne'ebá. Hanesan ohin inísiu ha'u dehan katak ha'u la iha mehi atu sai médiku, maibé ha'u-nia vokasaun ne'ebé maka iha ha'u la espera, dada ha'u ba iha ne'ebá. Entaun, prepara ita-nia an. Se ita sei universidade, prepara ita-nia an. Ita hakarak sai ema profisionál saúde ou médiku, ita prepara ita-nia an liuliu se ita iha sekundária, ita estuda maka'as iha área sira, siénsia sira ne'ebé maka naturais, hanesan Naturais, ya. Biolojia, kímika, fízika, haboot ita-nia valór iha ne'ebá. Ka? Atu nune'e valór sira bele ajuda ita tama to'o iha ne'ebá. Tanba agora tama iha área medisina, kompetisaun ne'e aas loos. Ema hotu hakarak tama iha ne'ebá, maibé la fasil. Ya, dala ruma ita hakarak tama, ita to'o iha ne'ebá, esperiénsia ha'u-nian iha kolega balu ne'ebé maka labele liu, tenke hela. Ami tama iha ami-nia tempu, ami tama ami 60, mós ikus mai ami gradua 52. Katak iha balu ne'ebé maka la'ós dehan sira iha balu tanba bolsa estudu seluk ba tara liu, iha balu tanba difisil duni iha fatór balu ne'ebé maka labele suporta sira atu kontinua, sira tenke para estudu. Oh, entaun, além de ita-nia valór, ita-nia vokasaun, paixaun. Ha'u-nia hanoin, área hotu-hotu ninia xave maka ita estuda ho dixiplina. Ita maneja ita-nia tempu didi'ak, ita fokus, ita dixiplina, ita bele. Tanba difisil, sin, maibé la'ós imposivel. Wow, kapás loos. Oke, smart people, ita akompaña lai publisidade tuirmai. Oke, smart people, nafatin iha Insight. Sharing is fun. Oke, iha segmentu daruak ne'e ami hakarak doutór esplika fali kona-ba doutór nia karreira iha programa sira ne'ebé maka ba iha HIV AIDS nian, no mós programa sira seluk tan. Oke, ba pergunta dahuluk nian, ha'u hakarak doutór bele esplika mai ha'u no mós smart people sira, saida maka moras HIV SIDA no kauza husi moras ne'e rasik. Di'ak, ha'u hanoin ida-ne'e pergunta ne'ebé importante. Primeiru, ha'u hakarak esplika ba smart people sira katak ita presiza komprende uluk liafuan ida bolu naran HIV, no liafuan ida bolu naran AIDS ka SIDA. Oh, AIDS ka SIDA. Buat rua ne'e kontestu diferente ida, oke? HIV ne'e vírus nia naran, oke? HIV em inglês, Human Immunodeficiency Virus. Vírus imunodefisiénsia umana. Ou se ha'u tradús ba Tetun simples karik ha'u dehan hanesan ne'e, kutun ida ne'ebé mak atu halo fraku ema nia forsa isin. Ka ema nia sistema imunidade, ka ema nia daya tahan tubuh, buat ruma hanesan ne'e. Agora, AIDS fali, ka SIDA, ne'e kondisaun ida ne'ebé maka ema ho HIV, ninia sistema imunidade ne'e hetan estragus tiha ona ba tempu naruk, no nia hetan ona moras sira seluk. Ita bolu naran infesaun oportunista. Liafuan infesaun oportunista ne'e katak aproveita ataka ema wainhira ema nia sistema imunidade fraku. Saida mak halo sistema imunidade fraku? Vírus HIV. Deskulpa. Vírus HIV mak halo ema sistema imunidade fraku. Oke? Entaun, SIDA ne'e dehan katak síndrome imunodefisiénsia adquirida. Liafuan ida síndrome ne'e katak konjuntu husi sinais ou sintomas sira. Ne'ebé mak ema ho HIV hetan infetadu tempu naruk, sistema imunidade fraku ona, moras seluk kona ona, maka mosu ona sintomas moras sira seluk ne'e. Ezemplu, infesaun oportunista ida komún iha ita-nia rain maka tuberkuloze. Ema ida bele hetan tuberkuloze, se nia HIV, risku aas loos atu hetan tuberkuloze. Entaun nia mai ona sintomas tuberkuloze. Me'ar, kalan-kosar, isin-tun, isin-manas, oke? Depois hirus-matan moras, bele iis-boot, buat sira-ne'e hotu. Oke? Depois nia bele hetan sintomas sira seluk ba infesaun, depende infesaun ne'ebé. Iha kakutak ka, iha ninia pulmaun duni ka, iha ninia kabun-laran ka, bele sente nabeen, iha ninia kulit ka, até bele hetan tumór sira ne'ebé maka baibain la akontese ema la'ós HIV. Só ema HIV mak bele akontese. Inklui infesaun sira ne'ebé mak baibain la akontese ema ne'ebé mak sistema imunidade di'ak, maibé akontese ema ne'ebé mak sistema imunidade frájil liu hanesan ema ho HIV. Oke, nia kauza ne'e haree husi nia estilu vida ne'ebé maka la saudavel ka oinsá karik? Ha'u hanoin kauza ba ema infetadu vírus ida-ne'e, ita presiza haree ba nia dalan transmisaun. Oke? Tanba ema ho kondisaun ida-ne'e, nia hetan vírus, entaun etiolojia ka kauza ne'e mak vírus ne'e. Agora, vírus ne'e mai husi ne'ebé, ne'e depende ba dalan transmisaun. Oke? Dalan transmisaun prinsipál, tolu. Maibé ida komún liu iha Timor ne'e dalan rua. Relasaun seksuál ida ne'ebé maka la uza kondom, livre, la protejidu, ho ema ne'ebé mak iha HIV, no transmisaun husi inan ba oan. Katak inan ida pozitivu isin-rua, oke? Nia bele hada'et ba nia oan durante isin-rua, momentu partus, no depois de partus nia fó susu. Oke? Ne'e mak nia dalan transmisaun. Oke? Agora, dalan transmisaun ida ne'ebé mak ladún komún iha Timor, maka hanesan uza instrumentu kro'at ruma troka malu. Oke? Por ezemplu, droga daun sona troka malu. Oke? Uza buat kro'at ruma troka malu, ou liuliu ida ne'ebé maka iha ospitál karik ami hasai ema nia raan daun sona fali ami ka, hanesan ne'e. Entaun ninia risku transmisaun seluk ida. Ou transfuzaun raan. Ida fali mak transfuzaun raan, por ezemplu, ha'u moras, ema fó raan mai ho HIV. Maibé ida-ne'e agora ladún komún tanba ita-nia rain, sé de'it mak atu fó raan tenke cek HIV, hepatitis, sífilis. Kuandu detekta, labele fó raan. Buat ruma hanesan ne'e. Entaun komún liu maka relasaun seksuál ida ne'ebé mak la uza kondom, inan ba oan. Wow. Oke, entaun ita-nia smart people sira labele. Yes, labele konfuzaun ho buat barbarak, ya. Buat barbarak, ya, buat hanesan ne'e. Oke, hanesan ohin doutór dehan katak ida detetasaun husi raan to. Além de ida-ne'e, saida mak ita bele identifika katak diagnóstikus husi nia ne'e hetan HIV? Oke, oinsá ita atu hatene ema ida HIV ka lae? Nia dalan ne'e be, dalan úniku mak bá hasai raan. Ita labele naran siik be ema ne'e la'o bá la'o mai, ita haree ema ne'e nia be estilu de vida, ita naran siik de'it dehan katak nia HIV lae. So, ita labele naran siik. Ita smart people ne'e tenke haree ba be evidénsia sientífika. Oh. Oke, ita tenke haree ba saida maka mundu halo, hodi diagnosa. Ne'ebé dalan maka bá hasai raan, bá halo testu. Entaun testu ne'e fasil de'it, hasai raan de'it uitoan liman ne'e hanesan ema koko raan midar ne'e. Oke. Turuk de'it, depois tau buat ida bolu naran buffer, depois ita hein 15 ka 20 minutos, depende ba rezultadu raan. Depende ba tipu testu ne'e. Oke. 15 ka 20 minutos rezultadu sai. Rezultadu la pozitivu ou negativu. Oke. Iha testu de screening, bolu naran screening ne'e katak ita cek ida agora la, iha kedas fatin de'it ita fó konsulta. Kuandu ida-ne'e pozitivu ka reativu, ita foin bá konfirma fali dehan. Hasai fali raan ne'e, haruka bá laboratóriu atu konfirma fali. Ne'e testu ida ne'ebé mak espesífiku tan uitoan, bolu naran Uni-Gold Estapa. Ida-ne'e atu konfirma fali iha laboratóriu nasionál ou iha fatin ne'ebé mak bele. Entaun ita bá konfirma iha ne'ebá para ikus mai rezultadu sira-ne'e ita foin deklara katak pasiente ne'e infetadu duni kutun HIV. Maibé ita nunka bolu pasiente moras HIV, ne'e hanesan ita drama demais. Ka ita bolu pasiente ema moris ho HIV, ou ema infetadu HIV. Tanba sira moris normál hela, sira estavel hela, sira bele halo buat hotu-hotu di'ak, sira bele forma família, sira bele servisu, sira bele bá servisu rai liur, iha rai laran, sira bele eskola, ne'ebé smart people sira lalika preokupa demais. Ema HIV importante mak ha'u bá cek, se ha'u pozitivu, ha'u koopera ba tratamentu, ha'u di'ak. Oh, ne'e depende ba ema fó buat hotu sih, loos ka lae? Di'ak. Ya. Oke, oinsá nia prevensaun no tratamentu rasik ba iha? Di'ak, pergunta ne'e di'ak. Ha'u hanoin ninia prevensaun ne'ebé mak ita presiza atu aplika iha ita-nia rain Timor no agora komesa la'o ona. Primeiru mak hanesan ohin ha'u ko'alia ona, bá halo testu. Ita imajina se ita-nia rain, husi munisípiu Lospalos to'o Oekusi, ema hotu-hotu halo testu, ita detekta ema hotu-hotu, ita hatama ba tratamentu, kuandu ema ida hemu ai-moruk vírus ne'e la detekta, nia la hada'et ba ema seluk. Entaun se ema hotu-hotu halo testu ita hatene. Segundu, ita hatama ema hotu ne'ebé maka pozitivu ba tratamentu, tanba nia tratamentu ne'e, nia hemu ai-moruk loroloron vírus ne'e tun ona nia isin, hasai raan la detekta ona, nia la hada'et ona ba ema seluk. Oh, entaun se ema, sin, se ema hotu-hotu iha Timor laran bá hasai raan, ida ne'ebé mak pozitivu hetan tratamentu, sé atu hada'et tan ba sé? Tanba nia la detekta ona, nia la hada'et ona. Entaun ita-nia kampaña internasionál ema dehan hanesan ne'e, U equal U, undetectable, untransmissible. Iha Timor ita dehan L igual a L, la detekta, la hada'et. Ida-ne'e mak ita hakarak atu ko'alia ba smart people sira atu komprende ne'e. Se ha'u mak pozitivu hemu ai-moruk loroloron, vírus ne'e tun husi ha'u-nia isin, ha'u la hada'et ona ba ema seluk. Signifika se ha'u sei joven, ha'u hola feto, ha'u sei la hada'et ba ha'u-nia feen. Kontráriu mós, se feto ida pozitivu, nia forma família, nia sei la hada'et ba nia la'en. So, ita halo ida-ne'e, ita prevene. Oke? Oke. Tuir fali mai mak saida? Ema hotu-hotu ne'e inklui agora daudaun ita-nia Ministériu Saúde halo ona implementa ona katak inan isin-rua hotu-hotu iha Timor presiza hasai raan ba HIV, hepatitis, sífilis. Ho objetivu atu halo saida? Se detekta, hatama tratamentu, hakotu transmisaun husi inan ba oan. Ne'e kapás. Se ita halo hanesan ne'e, bebé ida ne'ebé ita mak moris mai atu iha tan HIV. No ha'u sei la bá aprezenta tan kazu bebé iha rádiu. Buat ruma hanesan ne'e. Entaun, iha loron ida ita espera Timor sei hakotu dalan transmisaun husi inan ba oan, se inan hotu-hotu bá hasai raan, sei pozitivu koopera ba tratamentu. Tuir fali mai mak ema hotu ne'ebé mak iha moras hada'et husi relasaun seksuál. Raan mutin, bee mutin sai husi área jenitál, kane, katar infesaun iha área oin lulik ne'ebá, hakbesik an ba fasilidade saúde. Hetan tratamentu no hasai raan. Tanba kanek sira infesaun sira área jenitál mak sai hanesan odamatan ba, kutun bele tama fali ba ita lalais, hanesan HIV bele tama, hepatitis bele tama, inklui infesaun sira seluk. Entaun, sé de'it mak iha problema moras hada'et husi relasaun seksuál, bá ospitál. Ne'e ga smart people. Oke? Oke. Oke. Ida tan fali maka agora ita Timor komesa halo maka iha ai-moruk ida bolu naran. Ai-moruk ne'e, ai-moruk vírus nian, maibé fó ba ema sira ne'ebé maka hemu atu prevene sira. Ka bolu naran PrEP. Pre-exposure prophylaxis. Pre ne'e katak antes, expose ne'e katak antes atu kontaktu. Oke. Prophylaxis ne'e katak ai-moruk ida ne'ebé maka ema hemu atu prevene. Entaun, ezemplu, se ha'u, oke, se ha'u servisu hanesan seksu, ha'u iha parseiru barak, ha'u la hatene ha'u-nia kliente sira-ne'e iha HIV la ka lae, ha'u hemu ai-moruk ne'e atu proteje ha'u labele hetan husi sira. Oke. So, ida-ne'e ita halo, ida-ne'e ita oferese ba ita-nia maluk sira ne'ebé maka risku. Maluk sira ne'ebé mak servisu hanesan seksu, maluk sira ne'ebé mak mane seksu mane, maluk sira ne'ebé maka iha liu risku sira. No ida fali bolu naran PEP, post exposure prophylaxis. Oke. Ida-ne'e, por ezemplu, se ema ida hetan kontaktu ho ema ruma, ou nia hetan asidente daun sona nia, pesoál saúde ida hasai raan daun sona no ema ne'e HIV, ou ema ne'e halo relasaun seksuál ho ema ida ho HIV horikalan nia ta'uk, kone nia bele hetan ai-moruk prevensaun ida-ne'e. Importante labele liu 72 horas. No ai-moruk sira-ne'e iha nasaun hotu-hotu ema uza ba. Timor agora ita komesa halo. Se medida prevensaun sira ita halo, loron ida ita bele kontrola epidemia iha Timor. No ida ikus liu ne'ebé mak ha'u la baruk atu ko'alia, smart people sira presiza rona maka uza kondom. Kuandu halo relasaun seksuál ho ita-nia parseiru ou ho ema ne'ebé mak ita la koñese, uza kondom hanesan prevene infesaun sira. Tanba ha'u sempre dehan ba ema sira katak kondom de'it mak lejek. Kondom bele prevene moras hada'et husi relasaun seksuál, inklui HIV, hepatitis, sífilis, no isin-lolon. Tanba ne'e mak só kondom de'it mak lejek. Oke, oinsá mak ita bele hatene katak, oh, iha parte ida-ne'ebá, tanba ita haree katak iha balu joven sira, ho inan-aman sira balu, sira balu hanesan sente katak buat ida-ne'e hanesan be lulik, entaun sira la loke an hodi bá iha parte ospitál. Sin. Ne'e imi doutór sira tenke ser direta halo sosializasaun ba iha. Ita servisu maka'as atu halo advokasia, fahe informasaun, inklui mai ko'alia iha média sira atu enkoraja kolega sira, joven sira katak hakbesik ba fasilidade saúde. Ya, la presiza ta'uk, la presiza moe. Buat hotu-hotu iha ne'ebá segredu, konfidensiál. Oke. Oke, hakbesik an bá, fó hatene imi-nia problema saida, hakarak hatene imi-nia status hasai raan, bá hasai raan, presiza kondom, bele bá foti, oke, la iha problema, atu nune'e ita di'ak hela. Oke? Di'ak liu prevene duké ita bá atrapalla ba buat seluk ne'ebé mak ita la espera. Oke, smart people, hadomi saúde, hadomi futuru. Oke, ita akompaña lai publisidade tuirmai. Welcome back to Insight. Sharing is fun. Oke, iha segmentu ida tolok ne'e ha'u hakarak doutór halai, se bele husi área doutór, ita bá iha doutór nia hobbies, ou extracurricular sosiál. Oke. Iha perguntas ida tolok, ita halimar flash games. Are you ready? Yes. Oke. Iha perguntas primeiru liu, doutór prefere liu sai locutor, arte, doutór mós, aprezentadór ou cycling. Cycling. Oke, so se atu husu ha'u atu hili ida ne'ebé mak ha'u gosta liu, Ya. maka médiku. Médiku. Ya. Maibé se atu hili dehan opsaun rua, médiku ho arte, ho artista. Médiku arte. Ya. Entaun, sira seluk ne'e hanesan Sira seluk ne'e. Sira seluk ne'e atu kompleta ita-nia saúde. Oh, oke. Tanba kuandu ita diving, ita cycling, ne'e ezersísiu. Oh. Halakon ita-nia stress, hadi'a ita-nia kualidade isin. Oke, ida-ne'e la'ós, buat sira hanesan ne'e la'ós de'it dehan ita-nia hobi, não. Ne'e tuir loos buat ida ne'ebé mak ita-nia atividade ida ne'ebé mak ita presiza halo atu halo kualidade ita-nia moris. Oh, oke. Besik ema natureza, loos ka lae? Natureza halakon stress. Kontaktu ho natureza, natureza ne'e ita-nia uma. Loos. Natureza ne'e ita-nia. Oke. Iha pergunta daruak nian, bele deskreve mai ami liafuan tolu husi susesu. Di'ak, ha'u hanoin importante loos. Xave husi susesu ne'e presiza dixiplina. Oke, dixiplina primeiru. Konsisten ba ita-nia meta ida ne'ebé mak ita hakarak atu tuir. Oke. No kuandu monu labele never give up. Hadeer, hamriik, la'o, no koko fali. Nafatin luta. Porque la iha buat ida imposivel. Kuandu bainhira ita dixiplina, ita konsisten ba saida mak ita hakarak halo, maka ita monu, ita hamriik, ita la'o, ita sei to'o iha ita-nia meta ida ne'ebé mak ita mehi hela. Ha'u hanoin ida-ne'e. Ne'ebé ha'u sempre, ha'u hakerek nia liafuan balu dehan katak, dala ruma ema haree ita-nia susesu ne'e, ema orgullu ho ita. Maibé ita-nia prosesu ne'e, ema la hatene. Entaun, husik ita-nia susesu maka hakilar. Oke. Ita-nia progresu ne'e ita mak sente. Ita mak sente no ita mak luta, ita kontinua halo saida mak ita hakarak halo, porque susesu ne'e ema ida-idak ninian. Loos. Tanba depende ba sosiedade, depende ba ita-nia, ema balu dehan, oh, susesu ne'e tenke eskola, taka xapeu, mak ita susesu, ne'e kan ema ida-idak nian. Maibé mai ha'u personál, ha'u hanoin susesu ne'e maka halo buat ida ne'ebé maka ó-nia an la iha ona mundu ne'e mós buat ne'e sei iha ba nafatin. Oh, hanesan rikusoin ida. Yes, ezemplu karik. Se ó bele hakerek livru ida, maske ó la iha ó-nia livru ne'e sei sai hanesan prezente ida husik hela mundu ne'e. Ou se ó bele hakerek múzika ida, ó la iha ona ó-nia múzika ne'e ema sei kanta. Ou se ó halo ó-nia obra arte ida, ó-nia obra arte ida, se ó-nia an la eziste iha mundu ne'e, ó-nia obra ne'e sei motiva nafatin ema. Se ó deskobre buat foun ida, ó kria buat foun ida, ó sistema foun ida, atu muda ó-nia rain no muda mundu ida-ne'e, ó-nia prezensa la iha ona mós ema sei uza ida-ne'e. Ida-ne'e mak susesu. La'ós tenke kestaun, tenke iha, só ema ida-idak nian, ita labele obriga, kan? Ida-ne'e mak ha'u-nia susesu, ha'u-nia mehi, ha'u-nia hakarak atu halo. So, ida-ne'e ha'u-nia mehi. Kapás loos. Maibé mane, mezmu iha mehi ne'ebé aas, maibé tenke hadomi mós prosesu ne'ebé mak hasoru. Atu moris ke mira nafatin luta ba oin. Oke, atu termina ita-nia dada lia ba edisaun ohin loron nian. Doutór bele hato'o quotes motivasaun, ka liafuan motivasaun ba iha smart people sira. Di'ak, smart people sira, relasiona ho komemora Loron Internasionál HIV nian, tinan ida-ne'e dia 1 de dezembro, ha'u iha quotes ida ne'ebé mak ha'u sempre ko'alia ba ha'u-nia pasiente sira, ida maka ema moris ho HIV presiza ita-nia anima, la'ós ita-nia diskrimina. Ema moris ho HIV presiza ita-nia estima, la'ós ita-nia estigma. Tanba ne'e hamutuk ba, se ita-boot sira iha família, iha ser keridu, iha ema ruma ne'ebé mak infetadu ho vírus HIV, suporta sira. Ka? Halo sira, motiva sira atu hemu ai-moruk, motiva sira atu mai konsulta, porque moris ne'e furak loos, no moris ne'e dala ida de'it. Oke, smart people, ida-ne'e mak edisaun loron nian kona-ba programa ba iha HIV SIDA nian. Espera katak edisaun loron nian bele motiva smart people sira hotu, iha rai-laran no mós iha rai-liur, atu nafatin kuidadu saúde, no mós hadomi saúde, tanba saúde iha ita-nia liman rasik. Bainhira ita forte, nasaun mós forte. Ikus liu ha'u Mitri Martins, hamutuk ho ekipa, no mós Doutór Boy, hato'o agradese wa'in i adeus. Adeus.